Bueno, es un gran honor en bendición estar aquí hoy y quiero ayudarles. Así que abren sus Biblias conmigo a Mateo capítulo 8, versículo 24. Mateo capítulo 8, versículo 24. La Biblia dice en Mateo capítulo 8, versículo 24. Y aquí y aquí que se levantó en el mar una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca, pero él dormía. Y vinieron sus discípulos y le despertaron diciendo, Señor, sálvanos, que perecemos. Él les dijo, ¿por qué teméis, hombres de poco fe? Entonces, levantándose, reprendió a los vientos y el mar, y se hizo gran bonanza. Y los hombres se maravillaron, diciendo, ¿qué hombre es este que aún los vientos y el mar le obedecen? Oh, mis amigos, el Señor Jesucristo y sus discípulos estaban en medio de la tormenta. El viento y las olas golpearon la barca. Oh, fue un tiempo de miedo para los discípulos. Jesús estaba dormido allí. Entonces ellos le despertaron diciendo, Jesús, ayúdanos. Oh Jesús, ayúdanos. Así que Jesús se levantó y él calmó la tormenta. Oh, mis amigos, en la vida vamos a enfrentar muchas tormentas que vienen en contra de nosotros. Mira, en la tormenta estamos sufriendo, estamos bajo, todo está en contra de nosotros. ¿Y qué hacemos en estas situaciones? Oh, es por eso que quiero hablarles sobre el tema. Hay una tormenta rugiendo. Oh, hay una tormenta rugiendo. Así que, ¿qué hacemos al respecto? Vamos a orar, cada cabeza inclinada, cada ojo cerrado. Señor, ayúdanos a darnos cuenta de lo que debemos hacer en las tormentas furiosas de la vida. En el nombre de Jesús. Amén. Oh, mis amigos, las tormentas pueden ser muy poderosas, poderosos, devastadores y mortales. Piensen cómo una tormenta puede producir tornados y como tornados pueden pasar a través de ciudades y derribar los edificios y hacer que las personas pierdan la vida. Yo pienso en un huracán. El viento que sopla alrededor es mortal y puede causar mucho daño. Oh, mis amigos, parece que la vida es como los tifones, huracanes y tormentas que vienen en contra de nosotros y parece que van a destruir nuestras vidas. Entonces, ¿qué hacemos cuando enfrentamos una tormenta en la vida? Permíteme decir esto. Tal vez haya una tormenta en su vida, pero hay esperanza. Oh, mis amigos, hay esperanza. Hay esperanza con las tormentas de la vida están en su contra. La esperanza es lo que nos mantiene en marcha. Pero muchas personas hoy en día tienen falsas esperanzas. Ellos tienen sus esperanzas en la tecnología. Ellos tienen su esperanza en sí mismos. Ellos tienen sus esperanzas en el material humano de la riqueza o el poder. Pero esas esperanzas son como el oro de los tontos o oro falso. Desafortunadamente no tienen poder verdadero para mantenernos a flote o para mantenernos protegidos de las tormentas de la vida. Ahora, quiero decirle hoy, no importa cuáles sean sus tormentas, hay esperanza. Oh, mis amigos, hay esperanza.
Por favor, recuerda que vamos a enfrentar tormentas en la vida que vienen en contra de nosotros. Entonces, yo quiero darles unas características de las tormentas de la vida. Por favor, escúcheme muy bien. Número 1, hay una furia en la tormenta. Escuchó esto. Hay una furia en la tormenta. Una pregunta. ¿Cuál es su tormenta? Tal vez son sus angustias. Mis amigos, no sé por qué llora en la noche. Yo no sé lo que viene en su contra. Tal vez usted tenga una tormenta de problemas, quebrantos de corazón y algunas cosas que va a enfrentar y usted no sabe qué hacer. Usted no puede ver una salida. Entonces, ¿cuál es su tormenta? Tal vez sea la enfermedad. Quizá tienen algunos problemas con su cuerpo. Tal vez su tormenta en estos momentos son los problemas con finanzas. Usted simplemente no sabe cómo va a salir de la deuda. Usted no sabe cómo va a pagar por la comida o su casa o lo que sea. Tal vez la tormenta de su vida en este momento es que está perdiendo ese precioso ser querido. ¿O qué va a hacer sin esta persona? Mis amigos, la muerte es una tormenta de la vida que viene en contra de todos nosotros. O todos vamos a morir. Tal vez su tormenta en esos momentos es el vacío. Usted está tratando de llenar ese vacío en su vida con drogas, alcohol o cualquier otra cosa, pero este vacío, está vacío por adentro y se pregunta si hay alguna esperanza para usted. Tal vez su tormenta de hoy es la culpa. Usted ha hecho algunas cosas que usted no debía hacer. Nadie lo sabe, pero por dentro está luchando con la culpa del pasado. Y usted debe ser puesto en libertad. Tal vez su tormenta es la tormenta de la soledad. Usted puede estar en medio de muchas personas, pero todavía se siente solo. Se siente como si nadie se preocupa de usted. Nadie quiere ayudarle. ¿O cuál es su tormenta con la que usted está enfrentando en este momento? Ahora, muchas personas cuando están enfrentando a las tormentas de la vida, culpan a Dios. Pero mis amigos, no es momento de culpar a Dios, sino es un tiempo para correr a Dios. Pero muchos están culpando a Dios. Es como cuando murió la princesa Diana de Inglaterra, que un cristiano recibió una llamada telefónica de una productora de televisión. ¿Puedes aparecer en nuestro show? Queremos que explique cómo Dios pudo permitir a este horrible accidente. Oh, mis amigos, no es culpa de Dios. No es culpa de Dios. Un joven muchacha escribió un predicador esta carta. Hace 4 años yo estaba saliendo con un hombre y quedé embarazada. Yo estaba devastada. Así que le pregunté a Dios, ¿por qué quieres que esto me sucede a mí? Oh, mis amigos, no es culpa de Dios. Es la culpa de ella. En un combate, el boxeador profesional Ray Boom Boom Massino golpeó a su oponente. Era una persona de Corea con una de rechazo fuerte, causando una hemorragia cerebral masivo. Él estaba perdiendo mucho. Él estaba perdiendo sangre y tenía un problema en su cerebro. En una conferencia de prensa,
prensa después de la muerte del coreano, el boxeador dijo, a veces me pregunto por qué Dios hace las cosas que hace. No es culpa de Dios. Yo he oído de una famosa actriz de Hollywood cuya amante se marchó en el yate borracho y se ahogó. La actriz que probablemente no había pensado en Dios en meses dijo, ¿cómo puede un Dios amoroso permitir que esto suceda? Es muy claro que no es culpa de Dios estas cosas. Es problemas con las personas. Mis amigos, tal vez hay algo similar detrás de nuestras preguntas. Cuando somos débiles y estamos débiles y nos sentimos como si todo estuviera en contra de nosotros y estamos vencidos por nuestros problemas, culpamos a Dios. Pero mis amigos, Dios no es el problema de lo que está pasando. Muchas veces somos nosotros. Las cosas malas suceden a causa de pecado. El pecado entró en el mundo y tenía un efecto en todas las personas. No es culpa de Dios todo lo que está en mal estado, sino que es nuestra culpa porque no queremos obedecer a Dios. Y cuando no obedece a Dios, usted trae consecuencias a su vida y provoca problemas. La verdad es que hemos pecado, hemos hecho los errores, el problema se basa en la humanidad, el problema es con nosotros. Pero mis amigos, Dios es un Dios de amor y Él quiere ayudarnos cuando estamos abrumados por nuestras angustias y nuestros problemas. Por eso Jesús dijo, venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados y yo os haré descansar. Jesús quiere ayudarle a usted. Mis amigos, yo me sentía como si nadie me quería, nadie se preocupa por mí. Yo pensé, ¿por qué estoy pasando todo eso a mí? Pero Jesús cambió mi vida. Jesús me dio paz y Él puede hacer lo mismo por usted. Hay alguien que le puede ayudar con sus cargas. Todo lo que usted tiene que hacer es decir, Jesús, por favor, ayúdame. Y Jesús estará allí para ayudarle a usted. El Señor Jesucristo quiere ayudarle a usted. Mis amigos, no solo hay una furia en la tormenta, pero número 2, también hay un temor en la tormenta. Hay miedo en nuestras tormentas. Los discípulos tenían miedo diciendo, ayúdame, ayúdame, ayúdame. Hay miedo cuando todo está en contra de nosotros. Mis amigos, el miedo distorsiona el sentido de la realidad de una persona. El miedo consume energía y los pensamientos de una persona. El miedo controla y el temor puede destruir. Entonces, ¿a qué tienen miedo a usted? ¿Tiene miedo a conseguir alguna enfermedad mortal, tal como el cáncer? ¿O tiene miedo de contraer SIDA por accidente? ¿Tiene miedo de un accidente de coche? Usted sale afuera y de repente, ¡bam!, un carro le golpeó a usted. ¿Tienen miedo de no tener suficiente dinero para pagar sus cuentas? ¿Tienen miedo a la violencia, que alguien le viole y le golpea o le haga daño a usted? ¿De qué tienen miedo? ¿Tienen miedo de un desastre natural como un terremoto que se abre la tierra y se caiga? ¿O un tornado que ruge y tome tu vida?
O un terremoto que causa un tsunami que va a matarle a usted. ¿Tienen miedo de un problema nuclear? Que envían armas nucleares y seamos destruidos. ¿De qué tienen miedo? ¿Tienen miedo de desastres y guerra y que la gente le haga grave daño a usted? ¿O qué es lo que usted tema? Oh, mis amigos, a veces parece que estamos superados por nuestros problemas, angustias y miedos. Entonces, yo quiero darles unas buenas noticias. Hay alguien que puede liberarnos. Hay esperanza, hay ayuda y está en el Señor Jesucristo. La Biblia dice, así que si el Hijo Jesús os libertare, seréis verdaderamente libres. Oh, Jesús quiere hacerle libre. Usted puede probar esto o aquello para ser libre, pero eso en realidad no le ayudará a usted. Oh, solo hay una persona que puede hacerle libre y esa persona es el Señor Jesucristo. Usted necesita a Jesús en su vida y hay que poner a Jesús en primer refugio para que pueda tener la victoria. Oh, mis amigos, no solo hay una furia en la tormenta y hay un temor en la tormenta, pero me alegro de darle buenas noticias. Número 3. Hay refugio en la tormenta. Oh, mis amigos, hay un refugio para escapar de las tormentas de la vida que están en su contra. O hay un refugio de protección. Hay un refugio de ayuda. Hay un refugio de rescate. Mire, no se encuentra en la educación. No se encuentra en el gobierno. No se encuentra en cualquier parte del mundo. El único refugio verdadero para las tormentas se encuentra en Jesucristo. Oh, el Señor Jesucristo puede ser su refugio en el momento de la tormenta. No importa lo que venga contra usted, vaya a Jesús. Jesús le ayudará a usted. Recuerda que Jesús dijo, venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Oh, Jesús dijo, y yo os haré descansar. Oh, el Señor Jesucristo quiere protegernos y ayudarnos y salvar nuestras vidas. Hace años, el submarino Squalus se sumergió hasta el fondo del océano Atlántico, a 240 metros bajo la superficie. Los marineros pronto descubrieron que no podían llevar el submarino a la superficie. Entonces, ellos lanzaron una sustancia química que hizo una mancha roja en el agua y más tarde envió un boya con la esperanza de que algún barco viera su situación y viniera a su rescate. O ellos sabían que la ayuda debe venir de arriba. Pronto el submarino Sculpin salió en busca del Squalus. Entonces ellos encontraron la mancha roja y la boya. Y sabían que el Squalus estaba en el fondo del mar. Bueno, 24 horas pasaron antes de que el Sculpin pudieran comenzar a su lugar de rescate. Ellos enviaron por algo para traer a las personas al lugar seguro. Los hombres fueron sacando uno por uno y los llevaron a un lugar seguro. O ellos siguieron con hasta que rescataron a todos los 31 hombres en el submarino. Pero ¿saben qué? Ni un marinero se negó a ser rescatado.
Todos salieron agradecidos. Wow, nos ayudó, ellos nos salvó. Oh, mis amigos, no rechacen el camino de rescate. Hay alguien que puede rescatarles hoy y es el Señor Jesucristo. Los marineros se dieron cuenta, la ayuda solo puede venir de lo alto. Entonces, no importa cuáles son sus problemas, no importa cuáles sean sus angustias, no importa cuáles son sus miedos, no importa lo que viene en contra de usted en este momento, hay una ayuda para usted y esta ayuda está en el Señor Jesucristo. Oh, mis amigos, es el pecado que envuelve su alma y la estrella y arrastra el abismo del infierno. Pero el Salvador del mundo, el Señor Jesucristo, está dispuesto a salvar a todos los que le pidan. Oh, mis amigos, todos necesitamos un Salvador. Un Salvador es alguien que rescate a alguien del peligro o de daño o de la destrucción. Entonces todos necesitamos un Salvador que es el Señor Jesucristo. La Biblia dice, porque tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo aquel que en Él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. En otras palabras, Dios dio a su Hijo por usted, para que usted pueda ir al cielo. Jesús dijo, yo soy el camino y la verdad y la vida. Nadie viene al Padre sino por mí. Oh, no se puede ir al cielo por sus buenas obras. No se puede ir al cielo por ir a la iglesia. No se puede ir al cielo por su religión. No se puede llegar al cielo solamente nos podemos llegar al cielo confiando en Jesucristo. Que Jesús murió por usted para salvarle del infierno y llevarle al cielo. Usted solamente puede llegar al cielo confiando en Jesús, o solo confía en el Señor Jesucristo para salvarle del infierno. Jesús le llevará a usted al cielo. O todos necesitamos Cristo. La Biblia dice, ¿por qué? ¿Qué es vuestra vida? Ciertamente es neblina que se aparece por un poco de tiempo y luego se desvanece. Oh, mire, solo estamos aquí por un rato y luego está todo la eternidad. La Biblia dice, porque la paga del pecado es muerte. La Biblia dice, y la muerte Hades fueron lanzados al lago de fuego. Esa es la muerte. Segundo, oh mis amigos, a causa de nuestros pecados merecemos ir al infierno. Pero es por eso que Jesús es el Salvador. Oh, Jesús murió para que podamos ser salvos del infierno e ir al cielo algún día. Entonces, por favor, ponga su confianza en Jesús para salvarle del infierno y llevarle al cielo. La Biblia dice, cree en el Señor Jesucristo y será salvo. Ahora, la Biblia no dice ojalá o podría ser salvo, sino que dice usted será salvo del infierno. Eso significa que usted va a ir al cielo algún día. Oh, me encanta lo que la Biblia dice, porque todo aquel que invocare el nombre del Señor será salvo. Imagínese que usted estuviera en el océano y supiera que iba a jugarse y luego viera un barco. Usted viera un barco, o usted va a gritar, ayúdame, sálvame. Por favor, escúcheme. Esa es una descripción de la salvación. Mire, está en una ocean de pecado y las olas están rugiendo y las tormentas de la vida están en su contra y usted va a ir a un lugar horrible llamado infierno. Entonces, lo único que tienen que hacer es gritar, Jesús, sálvame.
Y Jesús se salvará del infierno. Jesús le llevará al cielo algún día. Oh, mientras los discípulos estaban en esa tormenta y estaban preocupados por ella, ellos clamaron a Jesús para que les ayudara. Jesús les ayudó. De igual manera, nosotros necesitamos la ayuda del Señor Jesucristo hoy. Oh, por favor, escúchame. Yo escuché la historia de un hombre que trabajaba en un ferrocarril que testificó él señaló con su letra en un cruce cuando un automóvil aceleró hacia el tren rápidamente. A pesar de la advertencia, el coche aceleró y el conductor murió. En el juicio, el hombre fue exonerado. Sin embargo, más tarde, él le confió a un amigo que no tenía luz en su linterna. De igual manera, qué culpa terrible sería en mí si yo no le advirtiera a usted de esas tres cosas. Escúcheme bien. Número uno, en primer lugar, una persona va a morir. Una persona va a morir. La Biblia dice, está establecida para los hombres que murieran una sola vez y después de el juicio. Miles de personas morirán cada día. Y si nuestro Salvador tarde, todos vamos a morir. En segundo lugar, una persona tiene que encontrarse con Dios. La Biblia dice, de manera que cada uno de nosotros dará a Dios cuenta de sí. Todos y cada uno de nosotros vamos a darnos cuentas al Dios Todopoderoso. En tercer lugar, una persona tiene que ser salvo para ir al cielo. Solo hay una esperanza para ir al cielo y se encuentra en Jesucristo. Permíteme decirlo en términos simples que cada persona puede entender. Oh, mis amigos, Jesucristo murió por usted. Oh, Jesús tomó su lugar en la cruz. Oh, Jesús pagó el castigo por su pecado. Pero ahora Jesús le ofrece a usted la salvación por medio de su muerte en la cruz. Por cada persona, por cada una de nosotros. Oh, Jesús murió por usted para salvarle del infierno y llevarle a usted al cielo. Usted solamente necesita confiar en para ir al cielo. Usted solamente necesita confiar en Cristo, que Él murió en su lugar para salvarle del infierno y llevarle al cielo. Entonces, ¿qué debemos hacer? Bueno, recibir al Señor Jesucristo como nuestro Salvador. Jesús dijo, el que cree en mí tiene vida eterna. Oh, mis amigos, un día yo le dije a Jesucristo, Señor Jesucristo, por favor, ven a mi corazón, perdóname todos mis pecados, sálvame del infierno y llévame al cielo. Y Jesús entró en mi corazón. Oh, mis amigos, Jesús quiere entrar en su corazón, perdonar todos sus pecados, salvarle del infierno y llevarle al cielo cuando muera. Y todo lo que usted tiene que decir es, Señor Jesús, ven a mi corazón, sálvame del infierno. Oh, mi amigo o amiga, recibe a Jesucristo en su corazón para ir al cielo. Cada cabeza inclinada, cada ojo cerrado. Si usted quiere recibir a Cristo en su corazón para ir al cielo, digan conmigo, todos conmigo. Puede decir, Señor Jesús. Eso es, diga Cristo. Señor Jesús, por favor, entre en mi corazón. Perdóname todos mis pecados. Sálvame del infierno y llévame al cielo. Gracias, Jesús, por entrar en mi corazón para salvarme del infierno. Te acepto en mi corazón para ir al cielo, Señor Jesús. Gracias. En el nombre de Cristo. Amén.
Mis amigos, si ustedes oraron esta oración, si usted oró esta oración conmigo, creemos que usted está nacido de nuevo. Usted ha recibido Cristo en su corazón. Jesús nunca va a salir de su corazón. Entonces, ¿quién murió para llevarnos al cielo? Jesús. ¿Quién murió para salvarnos del infierno? Jesús. ¿Quién murió para llevarnos al cielo? Jesús. ¿Quién está en nuestros corazones por siempre? Jesús. Y Jesús dijo, el que cree en mí tiene vida eterna. El Señor Jesucristo no es mentiroso. Cuando confiamos en Él, ¿a dónde iremos? Al cielo. ¿En quién va a llevarnos al cielo? Jesucristo. Oh, Jesús le ama a usted muchísimo. Muchas gracias.